Jisu Krista ami khan logote ase. Pavitra Atma ami khan logote ase. Kiman bi khushi. Prarthana kuri thaka nisina, Monday pra Saturday tak, Isor tu ami khan ke hohai kuri kena, ami khan ke bemar pra bhal kuri di kena, muribole thaka pra bachai di kena, aji Jisu jia utha laga din, sapha laga din, khushi laga din, ashirwad bhal kuri na dia laga din, bemar manu bhal kuri dia laga din, ami khan logote ani dise. Bishi khushi ase. Isor ke dangor dhanyabad di ase. Ami hodai respect kuri kena thaka Isor la ghor, Miracle Healing Prayer Home, Miracle Nagamese Church, pobitro jaga, pobitro atma jui jola jaga. Etu jaga te thaki bole dia karne ami bishi khushi ase. Isor ke bishi thanks di ase. Isor laga bacha khan kiman jon mili kena Isor kam kuri kena ahi ase. I, on behalf of Miracle Healing Prayer Home naam para, Miracle Nagamese Church naam para, staff khan, counselor khan, prayer worker khan sob ke respect di ase. Kiman jon fasting khan ase, Isor pra apni ke mata laga din, aji laga din ase de. Apni laga life journey kinika ahishe? Mon dukh kuri kena ahishe niki? Mon bigai kena ahishe niki? Bemar hoi kena ahishe niki? Apni laga jiban te success kuribo napari na ahishe niki? Apni laga jiban te shanti na thaki na thakishe niki? Isor laga asis lobo napari na thakishe niki? Aji laga din tu apni laga life journey karne turning point ase. Turning point. Biya rasta chari kena, komjuri jaga chari kena, aji pra Isor logote jabo. Isor logote khushi ase, shanti ase, ashirwad hi ashirwad ase. Hoile bi khotom nohoa laga, hoile bi khotom nohoa laga. Isor laga morom, Isor laga ashirwad ami khan logote dibole ready ase. Kiman jon Isor laga bacha khan jama kuri na ase. Ahibi, ami khan sob mon mili kena Isor ke dhanyabad di na praise kuribo de. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Aji laga Sunday morning devotional service te ami pura hi Miracle Healing Prayer Home aru Miracle Nagamese Church laga pastor ami pura hi pray point cholai kena jabo, aru ami laga sukri Allen Santi tai pura hi Isor laga bachan tu loi kena ahibo. Aru kiman jon Isor laga bacha khan jama kuri na thaki ase. Prarthana kuri thakibi. Isor ye apni laga mon chui dise koile, time loi kena asis lobo paribo. Apni khan logote bi ekta time te homoi khuli dibo de koi kena prarthana kuri thakibo karne janai di ase. Isor laga bachan ekta puribo. Colossians chapter 3, verse 13. Colossians chapter 3, verse 13. Ekjon dusra jon logote bhal pra kotha milai kene thakibi, aru kunba kiba galti kurishe koile maaf kuri dibi. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ephale sabi, sob manu ephale sabi to. Ephale to ami ke sa ekla nohoi de. Calvary cross ke sai ase. Platform ke sai ase. Jisu tu kote thake? Ephale thaki ase de. Apni ke asis kuri dibo karne. Apni ke healing kuri dibo karne. Apni logote morom kuri dibo karne yate Jisu khara kuri ase. Ami tu manu ase, hoile bi tai laga naam turi kena, tai laga putli khara kuri ase de. Etu karne, Isor laga morom, Isor laga ashirwad, ami khan eki logote pabo karne, sob te bi request kuri ase. Yate koi kena thaki ase, manu ke maaf dibo napara pra, Isor pra khema napai kena thaka. Isor pra maaf napai na thakise koile, ekdin ki hoi jabo? Atma harai kena norok te jabo. Norok te jaise koile, ekdin, dui din, ek hapta, dui hapta, ek saal, dui saal thakibole nohoi. Lifetime jindagi norok te thakibo. Thousand, thousand years norok te atma tu dukh pai na thakibo. Etu karne Colossians chapter 3 verse 13 te koi na thaki ase. Apni khan majot te kunba galti kuri na thaki ase niki? Jisu naam para tai ke maaf kuri dibi. Kunba galti kuri na thaki ase niki? Isor logote maaf mangi kena, prarthana kuri kena, surrender kuri kena, khema mangi kena ahi jabi. Aru ekjon ekjon opor te maaf kuri dia opor te alag morom eku nai. Jisu naam para kunba manu opor te maaf kuri dibo pare, Isor para bi tai opor te maaf kuri dibole ase de. Mark chapter 11, verse 25, 6 te koi kena thaki ase. Hey, apni manu ke maaf dia nai, ami bi sorgor para apni ke maaf nadibo. Apni manu ke maaf kuri dise koile, ami bi sorgor para, heaven para, apni laga galti khan, apni laga pap khan tu maaf kuri dibo de, likha ase. Isor laga bachan te likha ase. Bhai bhoni khan, Isor laga bacha khan. Apni hoile bi, ami hoile bi, gao musu bhugi kena thaki ase. Pap jaga dunia te thaki ase. Dunia tu pap ase. Dunia tu ganda ase. Dunia pap tu bhorta kuri kena thaki ase. Dunia tu moila hoi kena thaki ase. Letera bhorta ase. Etu opor te apni ami life journey thaki ase de. Ami khan laga life journey tu berai kena thaki ase. Etu karne ami khan nije na punja komjori bi Isor logote sikar kuri kena, surrender kuri kena, maaf mangi na prarthana kuribo. Ama baba logote biya pai na ase niki? Aji ami miracle healing prayer jai kena thaka time te Jisu naam para ama baba ke maaf dibi. Dada, didi, bhai, bhoni khan ke, mota bacha khan ke, maiki bacha khan ke, khandan khan ke, relative khan ke, sathi bhai khan ke, biya pai na thakise niki? Maaf kuri dibo na pari na thakise niki? Aji Jisu naam para maaf dibi. Jodi apni manu ke maaf dia nai, biya napabi, apni atma tu harabole ase. Nabachibo. Isor para khema napabo to. Apni manu ke maaf kuri dise koile, Isor para maaf pabo. Maaf paise koile, ki hoi jai? Khushi pai jai to, shanti pai jai to, bemar bhal hoi jai to, long life pai jai to. Manu ke dikhabo napara, manu ke kobo napara laga, ami khan laga mon bhitor te, ami khan laga bhabana bhitor te, ekta rukhibo napara laga khushi ekta thaki jai o. Isor para maaf paise koile. Aru Isor para maaf pa manu khan tu alsi bi nai o, tupini bi nai o, sorom bi nai o, bhoi bi nai o, doubt bi nai o, confusion bi nai o. Isor, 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 Isor. Isor laga naam kuri kena sob logote morom kuribole mon, motom kuribole mon, kote hoile bi jabole mon, kun logote hoile bi log kuribole mon. Isor para khema pa manu khan, Isor laga morom pa manu khan karne jat nai. Boga kala nasai. Ama baba, buri bura, sukra sukri, khata lamba nasai de. Isor para morom etu pabo karne ami khan first ki koribo lage? Pap sikar koribo lage. Isor para maaf pabo lage. Jisu naam para manu ke maaf dibo lage. Ami laga life journey te bishi experience ase. Maaf nadia karne ki hoi? Maaf dia karne ki hoi? Ami kintu kacha para khai dibo nisina suku chola bi thaki de. Suku chola, hinsa baji kura, dusman kura, apoti kura to, criticize kura to, ami laga dressing nisina hi. Morning sam kha laga bhat sabji nisina hi. Cha kha nisina hi. Ami saas breathe kura nisina hi ase de. Hoile bi ami hisab te bi nai. Kun ki kuri ase? Isor age te tai dangor pap kuri ase. Ami bhabana bi nakore, yaad bi nakore. Jisu naam para moi maaf di kena. aji tak moi khara ase de. Ami ke suku chola khan, criticize kura khan, aputi kura khan, dusman kura khan, suku chuli kena kisim kisim kuribo, hoile bi Isor jane to. Ami khan etu bhabona kuri kena, etu turi kena, etu yaad kuri kena thakise koile to age te najabo. Isor kam bi kuribo naparibo. Jaga te bhuki kena thakibo. Aru Jisu pra ekta kotha koi kena ase, ami laga cross tu bhuki kena hosa pra apni ami piche te ahibi de koise. Cross tu ki ase? Bimar nohoi de, dukh nohoi de, poisa nathaka nohoi de, dhun nathaka nohoi de. Suku chola tu cross ase. Hinsa baji kura, dusman kura tu, aputi kura, criticize kura tu cross. Cross tu tu ase to. Etu bhukibo pari kena tai piche te ahibi de koi ase de. Bhai bhoni khan, Isor la bacha khan. Ekjon ekjon ke kobo naparile bi, apni khan majot te bi ase to. Family te milibo napara. Ekjon ekjon ke maaf dibo napara. Morom kuribo napara. Mota baji kuribo napara. Aji tak tai moi ke ene korise, moi ke ene korise. Mura din te bi nahibo. Mura laga face bi nasabo. Hey, hey. Eneke koa karne sorgo te jabole nohoi. Olta norok te jabo, sorgo te ja laga nohoi kena na. Etu karne Isor laga kotha pra ami khan mon dangor kuri kena Jisu naam pra maaf dibo lage. Nije laga pap bi thik sikar kuri kena Isor logote maaf mangibo lage. Kile atma naharabo karne. Praise the Lord.